Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Щӏыдодзэр ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэр. Адыгэ лъэпкъым псэемыблэжу хуэлэжьа, тхыдэ щӏэныгъэхэмкӏэ доктор, профессор Бгъэжьнокъуэ Барэсбий къызэралъхурэ илъэс блыщӏрэ тхурэ ирокъу. Аращ зытеухуар мы нэтыныр. Адыгэ хабзэ. Ди лъэпкъыр дахэ, уардэ зыщӏащ ар. Ди гъунэгъуу псэуахэми, щӏыпӏэ жыжьэ къикӏахэми яхэтакъым ар гъэщӏэгъуэн, телъыджэ зыщымыхъуа, емыхъуэпса. Ар фӏыуэ къыгурыӏуауэ ди пащхьэ къизылъхьэжащ тхыдэ щӏэныгъэхэмкӏэ доктор, профессор Бгъэжьнокъуэ Барэсбий Хьэчим и къуэр. А еджагъэшхуэм и къалэмыпэ къыщӏэкӏа тхыгъэхэр куэд мэхъу. Апхуэдиз дыдэ езым папщӏэ птхыми, цӏыхур темызашэу яджыну къысщохъу. Зыщ-тӏущ лӏэщӏыгъуэ къэс апхуэдэу къыхэхъуэр. И щхьэ япэ иримыгъэщу, и лъэпкъыр игъэнэхъапэу псэуа а цӏыху щэджащэр иджыри езы зыхуэлэжьа лъэпкъым нэсу къыгурымыӏуар хэлъщ ди лъэхъэнэм. Ар ди нэтыным къыхыхьахэми жаӏэнущ. Бгъэжьнокъуэ Барэсбий езыр цӏыху щыпкъэу, и щхьэкӏэ зигъэпӏиину хэмыту къэгъуэгурыкӏуащ. Дуней псом и щӏэныгъэрылажьэхэм яцӏыхуауэ, цӏэрыӏуэ дыдэ хъуарэ пэт, сэ сщӏэр мащӏэщ, жиӏэрт. 1393 гъэм ди лъэпкъым теухуа нэтыныр щызэхэдублэм япэ дыдэ къедгъэблэгъахэм яхэтащ Барэсбий. Сыту жыпӏэмэ, лъэпкъыр зыгъэлъэпкъ хабзэр кууэ зэпкърызыха щӏэныгъэлӏт. Итӏанэми, федаӏуэт жиӏэм. Хабзэр сэ си пщэ къыдэфлъхьащи, уей, сэ абы хэсщӏыкӏыр мащӏэм, ауэ. Хабзэр сэ къызэрызгурыӏуэр вжесӏэн кӏэщӏу, иужькӏэ дяпэкӏэ зэпкърыхауэ дытепсэлъыхьын. Хабзэр щапхъэщ, гъуазэщ. Унагъуэм илъын хуей зыхущытыкӏэри, утыку узэрихьэнури, укъызэрикӏыжынури, сэ сщӏэрэ, ныбжьэгъу зэрыбгъэныбжьэгъунури, бийр зэрыбгъэбиинури, сэ сщӏэрэ, фыз къызэрашэри, зэрырагъэкӏыжри, цӏыху дунейм ехыжа нэужькӏэ зэрыщӏалъхьэри, сабий къэхъуа нэужькӏэ ар зэрагъэлъапӏэри, езы сабий цӏыкӏухэм гулъытэ зэрыхуащӏри, нэхъыжьым пщӏэ зэрыхуащӏри, сэ сщӏэрэ. Мис ар зэрыщыту-щэ адыгэ хабзэм зэпкърыхауэ-щэ хэлъщ, хэтщ. Дахэ дыдэу гъэпсауэ-щэ адыгэ хабзэр апхуэдэу щытщ. Дунейм теткъым зи адыгэ хабзэм гу зылъимыта. Мы дунеижьым-щэ гъунэ зэримыӏэм ещхьыркъабзэу адыгэ хабзэми гъунэ иӏэкъым. Ауэ-щэ мы иужьрей зэманым сэ куэдрэ зыхэсхыу хуежьа. Адэ сыщыцӏыкӏухэм адыгэ хабзэм нэхърэ нэхъыфӏ дунейм теткъым, къытекӏуэн щыӏэкъым жаӏэу. Сэ тӏэкӏу моуэ-щэ гурыщхъуэ сщӏыуэ си фӏэщ мыхъуу щыта. Ауэ иужьрей зэманым моуэ-щэ сэ балигъ сыкъэхъуа нэужькӏэ хабзэр щӏагъуэкъым. Сэ сщӏэрэ, удекъузэ, гъуэгу къуиткъым, дорэшым удеубыдэ жиӏэу-щэ мис апхуэдэу зэхэсхыурэ къэгъуэгурыкӏуа дэ университетым сыщӏэтӏысхьа нэужькӏэ ямыдэу моуэ-щэ ӏэщӏыб ящӏауэ, щӏыбагъдэдзэ ящӏауэ. Си жагъуэ ӏей хъууэ щыта дэ. Си жагъуэ ӏей хъурти, си ӏэщӏагъэ сэ зэлэжьыр хыфӏэздзэри адыгэ хабзэр ӏэщӏагъэ схуэхъуауэ-щэ абы яужь ситу ара. Адыгэ хабзэр фӏыуэ зыщӏэ икӏи зыӏыгъхэм сащыщу къыщӏэкӏынкъым. Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, хабзэм удикъузэ дэнэ къэна, дорэшым удиубыдэ дэнэ къэна, цӏыхум и ӏуэхур ӏей дыдэу хьэлэч щыхъуам деж гъуэгу къуиту ара, хэкӏыпӏэ къыпхуегъуэт. Хабзэр зэпымычу-щэ цӏыхум и гъусэмэ-щэ езыр къепсалъэурэ-щэ чэнджэщ кърет. Мис мыбдежым дей мыра тӏысэ зэрыпщӏынур уи ӏуэху пхыкӏын папщӏэкӏэ жиӏэу. Хабзэр зыщӏэм и ӏуэху мэкӏуатэ. Ӏэмал иӏэм мыкӏуэтэнкӏэ, мис а хэкӏыпӏэр къыпхуегъуэт. Адыгэ хабзэр ягъэлъапӏэу, адрей лъэпкъхэм-щэ къащтэу, абы зрагъасэу, моуэ-щэ я бынхэр-щэ адыгэхэм я дей къагъакӏуэу-щэ мы адыгэ хабзэр зэвгъащӏэ, лӏы фыхъунущ, жаӏэу-щэ апхуэдэу зэрыщытар ар тхыдэми къыхощ, ди нэхъыжьхэми ящӏэ, яцӏыху. И псалъэмакъыр зэхывэзгъэхыжащ. И къегъэжьэкӏами фэрыщӏагъ хэлъакъым, къищӏар апхуэдизу фӏэмащӏэти, цӏыху зэпӏэзэрытт, апхуэдизу цӏыху къызэрыгуэкӏт. Гъэщӏэгъуэнщ, нобэ куэдым ядумылъагъунщ Барэсбий иӏа хьэлыр. Къапщтэмэ, ар и щхьэ къыщыжыну къэгубжьтэкъым, ауэ лъэпкъ ӏуэху къыщыжын хъуамэ, зэуэ. къэлындыфынут. А хьэлыр псэуху хэлъащ, игъэлъэгъуащ, лъэпкъылӏт. Мырзей Аслъэнбэч гуманитар щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым и щӏэныгъэлӏщ. Тхыдэ щӏэныгъэхэмкӏэ кандидат зэрыхъурэ куэд щӏащ. Доктор диссертацэм йолэжь, уеблэмэ и кӏэ нэблэгъащ. Ар щӏэныгъэлӏ зэрыхъунум япэу гу лъызытахэм ящыщщ Барэсбий. Абы щыгъуэми адыгэ тхыдэм псэ къабзэкӏэ зэрыхуэлэжьэнур илъэгъуат. Ар къигъэщӏэхъуакъым Аслъэнбэчи. Бгъэжьнокъуэ Барэсбий къызэрысцӏыхуар и лэжьыгъэмкӏэщ. Адыгэ щӏалэгъуалэ хасэ зэдгъэпэщауэ университетым дылажьэу мурад тщӏащ щӏалэ гуп а зэманым Къэбэрдейм джэгур зэрекӏуэкӏын хуейуэ екӏуэкӏтэкъым. Утыкум цӏыхуипщӏ, цӏыху пщыкӏутху илъадэу, хэт хуейми илъадэу, къафэу, щыхуейм деж икӏыжу, хьэтиякӏуи щымыӏэу, хабзэхэр хэмыщӏыкӏыу апхуэдэу хъуат. Барэсбий щӏэныгъэ ӏуэхукӏэ Къэбэрдейм мыхъуу адыгэ щӏыналъэ псор къикӏухьа. Псом хуэмыдэу Шапсыгъым дей а джэгум пыщӏа хабзэхэр хъума хъуати, абы и теухуауэ лэжьыгъэшхуэ итха. Нтӏэ, мис а джэгур едгъэкӏуэкӏыну мурад тщӏа щӏалэгъуалэ хасэм хэтми, а джэгур и пэм дей щӏэдзауэ и кӏэм нэс хабзэм тету зэреткӏуэкӏын хуейр къэтщӏэн щхьэкӏэ япэу Барэсбий дей дыкӏуэри зыхуэдгъэза, абы чэнджэщ къыдита. Музейм сылажьэу Барэсбий бгъущӏ гъэхэм дей дэ дощӏэ лъэпкъ ӏуэхур зыкъиӏэтауэ щыт, адыгэ хасэхэр къежьат. А ӏуэхум хэту Барэсбий зэӏуихащ Адыгская энциклопедия жиӏэри, ауэ адыгэбзэкӏэ дэ абы зэреджэу щытар щӏэнгъуазэ. Мис ар зэӏуихри, абы сыкъигъэблэгъа сигъэлэжьэну. Щӏэнгъуазэм лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏт лъэпкъ культурэм теухуауэ. Псом хуэмыдэу адыгэ газет къыдигъэкӏт, зэрыщыту адыгэ хабзэм, адыгэ тхыдэм, адыгэ ӏуэхум хуэгъэзауэ а газетыр къыдигъэкӏт. А газетыр къуажэ къэс ӏэрыдгъэхьэн яужь дит. Абы нэмыщӏ а газетым хэдгъэхьэн тхыгъэ зыгуэр тхын щхьэкӏэ зэпымычу ди нэхъыжьыфӏхьэ, адыгэ лӏыжьхэр къэткӏухьт, хъыбархэр къэтщыпт, а хъыбархэр тхыжти, а газет дыдэм итлъхьэжт. Сощӏэж Дыгъужь Фуат Сирием къикӏыжауэ, хамэ къэрал къикӏыжауэ ди лъэпкъэгъу, щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъ Сорбоннэ Францием еджауэ, хэкум игъэзэжыну гъуэгу тету Майкъуапэ кӏуэн хуейуэ Налшык щыблэкӏым щыгъуэ Барэсбий къигъанэри мыдей Къэбэрдейми уи хэкущ жиӏэри, апхуэдэ цӏыху дыхуейщ адыгэбзэр фӏыуэ зыщӏэу, хамэбзэ зыщӏэу, адыгэ тхыдэ фӏыуэ зыщӏэу. Мо ди къулыкъущӏэхэм бгъэдыхьэри, Кӏуэкӏуэ Валерэ епсалъэри, унэ къригъэтри, ари къигъэна мыдей щӏэнгъуазэм лэжьэну. Мис абдей Фуат зэдгъэцӏыхуа, лъэпкъым и ӏуэхум щхьэкӏэ гузауэ, мис апхуэдэ защӏэ цӏыху зыхуишэса щӏэнгъуазэм. Абы нэмыщӏ ӏуэхушхуэу а зэманым Барэсбий ищӏар жиӏэн хуейщ, адыгэ еджапӏэ зэӏуихащ. Тхьэмахуэ махуэм адыгэ сабийхэ, щӏалэ цӏыкӏухэ, хъыджэбз цӏыкӏухэ къакӏуэрэ абдей адыгэбзэкӏэ я тхыдэ, я хабзэ, ӏуэрыӏуатэ ягъащӏэу, хъыджэбз цӏыкӏухэ, пщащэ цӏыкӏухэр щхьэхуэу адыгэ унагъуэ ихьэмэ, зехьэн хуей хабзэхэр ирагъащӏэу Кубатий Борис къигъэблагъэри адыгэ шхыныгъуэхэр ящӏыну. Мы лъэпкъ ӏуэху щыкъежьам щыгъуэ Барэсбий зигъэпэща езым и акъылэгъуэ я гъусэу, дэ дощӏэ а зэманым Адыгэ Хасэ щыӏа, Конгресс кабардинского народа жиӏэу зы организацэ щыӏа, абы нэмыщӏ Адыгский национальный конгресс жиӏэу Барэсбий партие зигъэпэща. Абыи щылэжьащ, Абхъаз зауэ щыкъэхъуам хуэдэу куэд хилъхьащ Барэсбий, и къаруи, и гуащӏи, и зэмани. Ауэ псом хуэмыдэу Барэсбий ущытепсэлъыхькӏэ жиӏэн хуейщ ар зэрыщӏэныгъэлӏу зэрыщытар. Сэ си щхьэкӏэ сэ зэрыгупсысэмкӏэ иужьрей зэманым, тӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм, адыгэ тхыдэм цӏыхуитӏ абы нэхъ лъагэу дэ диӏэкъым. Тхыдэмкӏэ, тарихъымкӏэ ар Къэжэр Валерэ, этнологиемкӏэ Бгъэжьнокъуэ Барэсбий. Абы нэхъ лъэщ ӏуэхушхуэ къэзыӏэта ди щӏэныгъэм сэ нэхъ лъэщу диӏэу сщӏэкъым. Дяпэкӏэ къэхъункӏи хъунущ Алыхьым жиӏэм щӏалэгъуалэр щӏэныгъэм теухуауэ къыхэкӏынщ зыгуэр, нэгъуэщӏи лъэпкъым къилъхунщ, ауэ тхыдэм абы хилъхьам хуэдиз псом хуэмыдэу этнологием дэ апхуэдэ щӏэныгъэлӏ диӏэкъым. Фольклорым жыпӏэмэ Нало Заур къыхэпх хъунущ, жыпӏэ хъунущ, ауэ тхыдэмкӏэ Къэжэр Валерэ, этнологиемкӏэ Бгъэжьнокъуэ Барэсбий. Иджы а тӏур зэныбжьэгъуу щыта, сыт щыгъуи зэчэнджэщу, зэдэӏэпыкъуу, зэрыӏыгъыу апхуэдэу щыта Къэжэр Валерэри Бгъэжьнокъуэ Барэсбий тӏури ди жагъуэ зэрыхъунщи дунейм ехыжа. Иджы Барэсбий и лъагагъэр щӏэныгъэмкӏэ теухуауэ, и лэжьыгъэм теухуауэ сыт хуэдэ лъагагъэ иӏыгъа жыпӏэмэ, адыгэ. Тхыдэм фӏэкӏ нэмыщӏ мыхъуу, Къэбэрдей фӏэкӏ мыхъуу, адыгэ щӏыналъэ фӏэкӏ мыхъуу, Урысей псом яцӏыхуу, хамэ къэрал дуней псом этнологиемкӏэ елэжь щӏэныгъэлӏхэ нэхъ лъэщ дыдэхэр Барэсбий яцӏыхуу щыта. И лэжьыгъэхэр хамэбзэкӏэ, инджылызыбзэкӏэ сэ сщӏэрэ, немыцыбзэкӏэ, нэгъуэщӏыбзэкӏэ зыкъом зэдзэкӏри хамэ къэрал къыдагъэкӏыжа. Абы къегъэлъагъуэ абы и лъагагъэр. Щӏэныгъэм теухуауэ. Иджы агъуэду тхьэ хъуа жыпӏэмэ, тхыдэм и лъэныкъуэмкӏэ, сэ и гупсысэмкӏэ щыӏэщ цӏыху Алыхьталэм агъуэдэ зэфӏэкӏ къритауэ, зы ӏуэху гуэрым и гур хуэгъэзауэ, и акъылыр, псори абы хуэгъэзауэ, псори абы кърита. Щӏэныгъэлӏым иӏэн хуейр псом хуэмыдэу лэжьыгъэм щыӏутым щыгъуэ сэ слъэгъуа газет дыдэри щыкъыдэкӏым щыгъуэ. Типографие щыӏэт, тхыгъэр типографием ебгъэхьымэ къытрадзэнут, ауэ игу мызагъэу типографием кӏуэт, а япэм къащыпт лэчкӏэ лауэ, занцӏэу къыхэщӏыкӏа хьэрфэ къащыпти, и джанэ хужьыр фӏыцӏэкӏэ илауэ сщӏэрэ, псоми хьэрф къэс еплъу еплъыжу сэ сщӏэрэ, жэщыбгым дызыбгрыкӏыу, сыхьэтитӏым, сыхьэтищым газетыр къыдэкӏыху, мыкӏи институтми дыщылажьэм дыздэлэжьа Барэсбийрат институтым куэд щӏауэ сымылэжьауэ сыкъищтэжащ лэжьапӏэми, псори зыбгрыкӏауэ институтыр щэху хъуауэ Барэсбий и пэшым нэхур блэт сыт щыгъуи. Агъуэдизкӏэ и псэр лэжьыгъэм иритати, мы дунейм къекӏуэкӏыр зыри къыфӏэӏуэхутэм. Иджы зэзэмызэ жагъуэ ящӏ Барэсбий зыгуэр щхьэкӏэ гурыӏуамэ, епсэлъамэ, мыгъуэдэ зэманым жытӏати, къыӏухьатэм, сыкъигъэгугъати, мыр ищӏатэм, жаӏэурэ, ар щыжаӏэкӏэ сэ къызгуроӏуэ. Барэсбий щӏэныгъэ ӏуэхум агъуэдизкӏэ и щхьэрэ и псэрэ етауэ щытати, псори ӏэщӏэхут адрей ӏуэхухэр. Псори щыгъупщэж. Псори щыгъупщэж, нэгъуэщӏ ӏуэхухэр зыри къыфӏэӏуэхутэм. Нэгъуэщӏ ӏуэхукӏи абы елэжьамэ, сэ сщӏэрэ, абы зэман тригъэкӏуэдамэ, абыи къехъулӏэнут ар псори. Ауэ мы щӏэныгъэр псом япэ иригъэщти, адрейр псори ӏэщӏэхут. Къыфӏэӏуэхутэм, жи. Къыфӏэмыӏуэхуратэм, и акъылыр нэгъуэщӏыпӏэ игъэкӏуэфынут ар. И гурэ и щхьэрэ и псэрэ псори а зы ӏуэхум етауэ илэжьти, иджы агъуэду къапщтэмэ, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи псом хуэмыдэу щӏэныгъэ ӏуэхум теухуауэ е философие къащтэ, математикэ къащтэ, егъэлеяуэ зэчий зыбгъэдэлъ цӏыхухэр, ахэр тӏэкӏу мы цӏыхухэм емыщхьу пщӏэрэ? Моуэ еплъымэ, мыбы и акъылыр тэмэму пӏэрэ, мыр езыр тэмэму пӏэрэ жаӏэу цӏыхухэр агъуэду еплъу къыгурымыӏуэу пщӏэрэ? Ар нэгъуэщӏ цӏыхухэм емыщхьу Барэсбий а гениальностым сэ нэсауэ собж, Алыхьталэм агъуэдэ хузэфӏэкӏ зэрыкъитар наӏуэт. Зыгуэр щыгъупщамэ, зэзэмызэ ущӏыхьэти, ещанэ, еплӏанэ жыпӏэмэ, ар къищӏэжэн хуейт. Къищӏэжэн хуейт, къищӏэжа нэужь, а, къысхуогъэгъу, уэли сӏэщӏэхуам уей сщыгъупщам жиӏэурэ, уи къарур, уи акъылыр, уи зэманыр зыбгырыбдзэмэ, зэ зым яужь уитэмэ е нэгъуэщӏ яужь уитэмэ, къохъулӏэнукъым. Къохъулӏэн щхьэкӏэ зептын хуей. Уи акъылкӏи, уи псэкӏи, уи зэманкӏи. Абы щыгъуэ сыт хуэдэ ӏуэхукӏи тхыдэ ирехъу, псом хуэмыдэу щӏэныгъэ ӏуэху ирехъу, къохъулӏэнущ зыгуэр. Мис Барэсбий къехъулӏауэ собж. Абы нэхъ щӏалэ Къэбэрдейм итакъым доктор, агъуэдэ цӏэ иӏэу. Щӏалэу мис а щӏэныгъэм зритауэ псори къехъулӏэт. А и тхылъхэр адыгский этикет жыхуаӏэ дэ дызэрыпагэ адрей лъэпкъхэм ямыӏэу, дэ диӏэу, Барэсбий япэ дыдэу абы тхылъ теухуауэ итха адыгский этикет жыхуиӏэр. Ауэ нэхъ лъэщ дыдэу сэ збжыр абы итхауэ лэжьыгъэр иужьрей зэманым, бгъущӏ гъэхэм дей, и кӏэхэм дей итха адыгская этика. Пащӏэ цӏыкӏуу тхылъ пащӏэ цӏыкӏура, ауэ абы и кууагъыр, абы хилъхьа гупсысэр тхылъ куэд и уасэщ. Адыгэ этикэр зыпкъриха. Мис дохутырым псалъэм папщӏэ е механикым машинэ зэрыпкърипхым хуэдэу, мис мыр машинэ лэжьэн щхьэкӏэ мис мыр пкърылъын хуей, е мис мыр лэжьэн хуей ӏэмэпсымэ жиӏэ хуэдэу, адыгагъэр, адыгагъэ абы адыгская этика адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ, адыгагъэр зыпкъриха, къигъэлъэгъуа зэрызыхэтыр адыгагъэр. Адыгагъэр системэу зэрылажьэр. Псалъэм папщӏэ лӏыгъэ жыдоӏэ. Барэсбий къигъэлъэгъуа лӏыгъэр адыгагъэм зэрыхэтыр. Лӏыгъэ пхэмылъымэ адыгагъэ пхузэрихьэну. Адыгагъэм хэтщ цӏыхубзым, сабийм, тхьэмыщкӏэм ущхьэщыжыну, лей темыгъэхьэну, пэжыр жыпӏэну, сыт щыгъуи пэжыр жыпӏэну, пэжыр япэ ибгъэщыну. Нтӏэ лӏыгъэ пхэмылъымэ ар пхузехьэнукъым. Гулъытэ, хьэтыр, псалъэм папщӏэ. Дэ жэши махуи ӏэнэм дыбгъэдэсу, фадэ бжьэ тӏыгъыу дытепсэлъыхькӏэ зыри мыхьэнэ иӏэм абы. Ар хабзэкъым. Хабзэр мис а гулъытэр, а хьэтырыр, псалъэм папщӏэ, уи адэ, уи адэшхуэ ныбжьэгъу иӏа, къигъэпэжу игъащӏэ лъандэрэ, абы зыгуэркӏэ и бынхэ и лъэӏу гуэркӏэ къыбгъэдыхьа. Уей, уи адэшхуэр сцӏыхуащ, абы и хьэтыркӏэ мыр пхуэсщӏэну жыпӏэмэ, мис ари адыгагъэщ. Ауэдэу куэдурэ-куэдурэ зэхэлъщ, ауэ зыпкърыхауэ, щӏэныгъэ лъэныкъуэкӏэ тхауэ къэзыгъэлъэгъуэфар Бгъэжьнокъуэ Барэсбий. Илъэс дапщэ дэмыкӏми, абы и лэжьыгъэр и мыхьэнэр зэи мыкӏуэду, ауэдэ лэжьыгъэшхуэ къытхуигъэнащи, афӏэкӏ зыри имыщӏамэ, адыгэ лъэпкъыу псэуху и цӏэр ди гум къинэн хуейщ. Иджы и лэжьыгъэр Алыхьым жиӏэм дэ лъэпкъыу дыкъызэтенэну дыхуеймэ, абы дытетыну дыхуеймэ, сыт щыгъуи сэбэп къытхуэхъунущ. Ди нэтыным къыхэтшащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и Жылагъуэ палатэм и аппаратым и тхьэмадэм и къуэдзэ, щӏэныгъэ ӏуэхухэмкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Мэртэзэ Залым. Щӏэныгъэ егъэджэныгъэ министерствэм сыщылажьэти, куэдрэ едгъэкӏуэкӏт семинар, конференц, хьэщӏэ къытхуэкӏуэу, хамэ къэрал къикӏыу, мо къалэшхуэхэм къикӏыу къакӏуэти, абы щӏэныгъэлӏу а ӏуэхугъуэ дэ къэтӏэтхэм дызытепсэлъыхьхэм къыхэдгъэпсэлъыхьын хуейт зыгуэри, Барэсбий къедгъэблагъэу щыта. Япэ дыдэу ауэдэу сэ зэрысцӏыхуа хъуар. Барэсбий абы щыгъуэ институтым щылажьэу, иджыри директор ӏуэхуи зэримыхуэу, наукэ ӏуэху фӏэкӏа зэримыхуэу мис ауэдэу щытащ. Иджы конференцэхэм, ди семинархэм хэтша нэужькӏэ, ди хьэщӏэхэм ягъэщӏагъуэ мыуэдэу ӏуэхум кууэ хэгъуэзауэ мы Къэбэрдей Цӏыкӏум къыздипхар дэнэ жыӏэу ягъэщӏагъуэу мис ауэдэу зэрыжаӏэщи, я жьэр ӏуригъэхуу щытащ мис Барэсбий и къэпсэлъэкӏэхэм, сытхэмкӏэ. Мис ауэдурэ къэсцӏыхуа хъущ, зэрэ, тӏорэ, щэрэ а ӏуэхухэм къыхыхьа нэужькӏэ иджы нэхъ дызэпсалъэу, нэхъ дызэрыцӏыху хъущ аби. Иужькӏи министерствэ кӏуэцӏым а институтым и ӏуэхухэр зы лъэхъэнэм си пщэ къыдэхуа хъуа министрым и фӏыгъэкӏэ. Ар си пщэ къыщыдэхуэм щыгъуэ Думэн Хьэсэн текӏа нэужькӏэ Барэсбий директору хахщ аби, нэхъыбэжу дызыпыщӏа хъуа лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ. ӏуэху къегъэкӏуэкӏыкӏэкӏэ, къызэгъэпэщынкӏэ. А лъэхъэнэм институтым зэрыпсэур зы лъэныкъуэр Москва Академие наукэм къриту, етӏуанэ лъэныкъуэр дэ ди бюджетым ириту мис ауэдэу щыта. Мис абдежым дей нэхъыбэрэ дызэпсалъэ хъуа, дызэкӏэлъыкӏуэ хъуа, ӏуэхухэм дытепсэлъыхь хъуа. Иджы згъэщӏагъуэт зы лъэныкъуэкӏэ Барэсбий щӏэныгъэлӏу фӏы дыдэу сцӏыхут. И ӏэдакъэщӏэкӏхэр сщӏэт, статья бэлыхь итхахэр, абы и тхылъ цӏыкӏу къыдигъэкӏа, тхылъ цӏыкӏуи ини къыдигъэкӏахэр сыщыгъуазэт, унэм си библиотекэм ноби тетщ. Иджы зэзэмызэ къасщтэрэ сыходжыхьыж, сфӏэгъэщӏэгъуэну пщӏэшхуэ хуэтщӏу, ауэ пэжыр жысӏэнщи, сытым дежи ди акъыл зэтехуэу, сыт хуэдэ ӏуэхукӏи дызэгурыӏуэу ауэдэу щытащ жысӏэу щытмэ, уэлэхьи, сэ пэж жызмыӏэну. Ауэдэуи щытын хуей хъункъым иджи ауэдэу щытакъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм Барэсбий цӏыху псэ къабзэу, моуэ зыӏухауэ, Тэмакъкӏэщӏу цӏыхум яхыхьэну яужь ихьэт, абдежым дей хабзэ зебгъэкӏуэн хуей зыкӏэлъыкӏуэкӏэ гуэр ӏуэхум иӏэщ юридическэ лъэныкъуэкӏэ. Цӏыху ӏубгъэкӏынуми къыӏубгъэхьэжынуми сытми, мис ауэдэ ӏуэхухэмкӏэ куэдрэ ди ӏуэху еплъыкӏэр зыщхьэщыкӏ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм ауэдэ дыдэу хъунутэкъым. Руководителу япэ ущиткӏэ зыгуэри ебгъэнэхын хуей, зыгуэри пшэчын хуей, ӏуэху къызэбгъэпэщрэ щэ цӏыхур зыгурыбгъэӏуэфын хуей. Мис ауэдэ ӏуэхухэмкӏэ дыщызэтемыхуэ куэди къихуащ, ауэ занщӏэу адыгэм зэрыжаӏэщ, хьэуазэ мафӏэм хуэдэу къызэщӏанэ тезан. Ауэ модкӏэ а цӏыху зи жагъуэ ищӏахэми езыми зыкъаӏэтыжти, законым теухуауэ зыкъэмрэ ищӏауэ хъуар кърагъэкӏуэтыжт. Сытми, мис ауэдэ ӏуэхуи дыхэтащ. Мыбы пцӏыи пхуэупсынукъым, ауэ псом нэхъ нэхъапэр иджыпсту Барэсбий щымыпсэуж зэманым теухуауэ жыпӏэ нэужькӏэ, Ар бэлыхьу зэрыщытар, щӏэныгъэшхуэ зэрыбгъэдэлъар, а щӏэныгъэм теухуауэ куэд зэрыхузэфӏэкӏар, лъэужь бэлыхь къызэригъэнар, мис ар пэжщ. Сэ мызэ-мытӏэу слъэгъуа Москва псалъэм папщӏэ ӏуэхукӏэ Академие наукэм къикӏрэ къэкӏуарэ абы гулъытэ хуащӏыр, абы зэрыхущытыр, абы и лэжьыгъэм, абы и ӏэдакъэщӏэкӏхэм мыхьэнэшхуэ зэрыратыр мызэ-мытӏэу сэ слъэгъуа. Иджы фӏыуэ къалъагъуу, иджы дунейм ехыжа нэужькӏэ академик Тишков и цӏэ зэхэпха хъунщ, а лъэпкъхэмкӏэ я министру щыта. Дунейм ехыжа нэужькӏэ Фейсбукым зы статья хьэлэмэт къытридза Барэсбий теухуауэ иужьэ моуэ абы пщӏэрэ мыхьэнэшхуэрэ зэриту щытам къыхигъэщу. Абы нэмыщӏи ӏэджи хэпсэлъыхьу сэ слъэгъуащ. А ӏуэхугъуэм теухуауэ Барэсбий лъэужь бэлыхь къигъэна. Сэ тхыдэм срилэжьакӏуэкъым, иджы зыгуэр къедаӏуэу щытмэ, сыт мыбы хищӏыхьри жаӏэнкӏэрэ хъунщ, ауэ псалъэм папщӏэ шэч хэмылъу бощӏэ, абы тхылъ цӏыкӏу дигъэкӏауэ щыта «Адыгский этикет» жери, мис а брошюрэ цӏыкӏур, а пӏащӏэ цӏыкӏур. джэгур. Абы фӏэкӏа имыщӏауэ щытмэ, Барэсбий и цӏэр мыкӏуэдыжыну мис апхуэдэ фэеплъ къигъэнауэ сэ къызолъытэ. Пэжщ, ар тегъэщӏапӏэ ящӏу еджагъэшхуэ куэдым жаӏэ. Нтӏэ. Бгъэжьнокъуэм зэрыжиӏам хуэдэу жаӏэ. Нтӏэ. Мис абы, мис мыбы хабзэм теухуауэ, гулъытэм теухуауэ, адыгагъэм къекӏуэкӏыкӏэм теухуауэ зэритхар абыкӏэщ. Дэри хьэщӏэ тхуэкӏуа нэужьым япэ дыдэ яхуэтшийуэ щытар ара. Саугъэт яхуэфщӏ. Нтӏэ, саугъэт яхуэтщӏыр. Сэ уэри фӏыкӏэ сигу къокӏыжым, пщӏэшхуэ хузощӏым, икӏи сэ си гугъэщ мы ди лъэпкъым, ди адыгэ лъэпкъым куэдрэ игу илъын хуейуэ Барэсбий зэрыпсэуар, зэрылэжьар, ӏэдакъэщӏэкӏ къигъэнар. Мис а ӏуэхухэр псори мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхущ дэ адыгэм ди лъэпкъым дежкӏэ, ауэ дэ куэд диӏэкъым дэ. Пэжыр жыпӏэмэ. Нтӏэ, иджы адыгэ этикет жыхуэтӏэр езыр цӏыкӏу щхьа мыхьэнэшхуэ зэриӏэр хьэкъ. Ар адрей лъэпкъхэми сэбэп къахуэхъункӏэ хъуну къилъытэу щытауэ пӏэрэ, хьэмэрэ абы емыгупсысар абы? Уэ сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ, дауикӏ егупсысам, ар кууэ ӏуэхухэм еплът. Кууэ ӏуэхухэм еплъщ, ар щӏэныгъэлӏ нэгъэсати, ауэ сытми щхьэтегъэлъэфу ауэдэу ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ иӏэтэкъым абы. Зэ мис ауэдэу абы дытепсэлъыхьурэ Барэсбий жесӏауэ щыта, уа, Барэсбий, мы тхылъ цӏыкӏур мыбы зэ ухэплъэжрэ моуэ нэхъ теплъэ ин иӏэу, нэхъ дахэу къэщӏэрэщӏауэ, сэ сщӏэрэ модкӏэ Заур уи къуэшыр художник бэлыхьщ, мыбы иллюстрацэ сыт хэтым, мис ауэдэу мыр къыдэкӏыжамэ мыхьэнэшхуэ иӏэну жысӏэурэ, ауэ сыт ар уже стхынур стха, жысӏэнур жысӏащ жиӏэурэ а рекламэ ӏуэхухэм е коммерцэ лъэныкъуэ ӏуэхухэм ар пэжыжьэт хуабжьу икӏи хэмылъа. Итӏанэ згъэщӏагъуэт ар ӏуэхукӏэ сылъыхъуэн хуей хъумэ, сыщӏэупщӏэн хуей хъумэ, жэщкӏэ къанэурэ лажьэт. Сабиигъуэм, щӏалэгъуэм куэдым зэрахьэлу Бгъэжьнокъуэм мурад е гугъэ иӏакъым щӏэныгъэ куум хыхьэну. Абы и хъыбар дригъэдэӏуэну Зэрэгъыж къуажэм къикӏри псалъэмакъым хыхьащ социологие щӏэныгъэхэмкӏэ кандидат Шэщӏэ Алик. Наукэм зэрыхуэкӏуари хьэлэмэт гуэрщ. Урысыбзэ отделениер къиухащ абы. Урысыбзэ отделениер къиухри дипломыр психолингвистикэ темэм теухуауэ итха. Иджы психолог, психолингвист династие щыӏэщ Леонтьевхэ ейуэ. Нэхъыжь дыдэр Алексей Николаевич, абы и къуэр Алексей Алексеевич, абы и къуэм и къуэжыр Дмитрий Алексеевич. Иджы а Алексей Алексеевичыр Налшык къэкӏуауэ диплом лэжьыгъэхэм зыгуэр гъэщӏэгъуэну ящӏауэ пӏэрэ жиӏэу хэплъурэ, Барэсбий и дипломым еплъри, и нэр фӏэнэщ абыми, уэлэхьи, мыбы гупсысэ хьэлэмэтхэр иӏэм, зригъэцӏыхури, аспирантурэ ӏуэхур къигъэхъейщ абыми, Аспирантурэм щӏэтӏысхьэн хуейуэ иришэжьащ. Иришэжьа мыхъуамэ, Барэсбий наукэми хыхьэну и мурадакъым, лажьэу шхэжу, унагъуэ иӏэу, адыгэ унагъуэу псэуну къуажэм кӏуэуэ егъэдж. Абы щыгъуэм Лашынкъей си гугъэт ар дагъэкӏуэну хэтар егъэджакӏуэу. Абы кӏуэуэ щылажьэу, ауэдэу и гъащӏэр иубзыхун иужь егупсысурэ щытауэ щыта. Ауэ мис а Леонтьевым и фӏыщӏэкӏэ аспирантурэ ӏуэхури зыхуигъэхъуа, диссертацэри ищӏа хъарзынэу, диссертацэм мис а Адыгэ этикет тхылъри кӏэлъыкӏуа. Адыгэ этикет тхылъым хьэлэмэту тхыдэ иӏэщ. Адыгэ этикет тхылъыр щитхам щыгъуэ, нтӏэ, Нало Заур абы щыгъуэм джэдкъуртым хуэдэу теубгъуауэ зыгуэр зыщӏэфыну дэтхэнэ зыри зришалӏэт. Ар телъыджэт. Мо Барэсбий зришалӏэхэм ящыщт, шэч хэмылъуи. Барэсбий И гъусэу экспедицэм кӏуэуэ материал куэд дыдэ зыхуихьэсауэ абы щыгъуэм кууэ лажьэт, экспедицэм хъыбар куэдхэр щитхыжауэ. Арати, мыр жиӏа мыуэду мыуэду сфӏэгъэщӏэгъуэнт, мыра мырати. Къэхьэт сегъэплъыт жери итхахэм еплъри игу ирихьащ. Нтӏэ мыр къыдэгъэкӏын хуей, сытын хуейщ, жери Барэсбий Къэрмокъуэ Хьэмид абы щыгъуэм издательствэм тетри, Хьэмид дей кӏуати, Хьэмид таучэл ищӏакъым. Ауэдэу ехьэжьауэ адыгэ ӏуэхур фӏыу жыпӏэ хъунутэкъым, советскэ властым идэнутэкъым. Арати, Хьэмид таучэл щимыщӏмэ, ӏуэхур зытетыр Заур дей нэсыжати, Заур къегупсысщ, негупсысри, уи адэм Мухьэмэд фӏыуэ ецӏыху, жиӏа. Шэджыхьэщӏэ Мухьэмэд идеологиемкӏэ и тхьэмадэр. Уи адэр къегъэпсалъэ, абыи абы дей щӏыхьи, абы зыгуэр ищӏэфынщ, жери. Барэсбий укӏытапурэ уей дедэ жиӏа мыуэду зыгуэрхэр стхауэ щытти, пцӏыхуу жаӏэри уепсалъэрэ стхар хъуарэ мыхъуарэ къызжиӏауэ щытамэ хъунтэм, жиӏати, кӏуэ-тӏэ зыхуэгъазэ жери епсалъэри кӏуэри Мухьэмэдыр тхылъым хэплъэщ абыми игу ирихьащ. Занщӏэу Хьэмид дей къэпсалъэри, мыр дэгъэкӏын хуейщ, жери пӏалъэ хэмылъу къыдэкӏа тхылъ. Лъэпкъ ӏуэхум папщӏэ мафӏэми хыхьэну хьэзыр Бгъэжьнокъуэ Барэсбий и псалъэрэ и ӏуэхурэ зэрызэтехуэр Абхъазыр къаугъэ щыхэхуам къигъэлъэгъуащ. Абыи щыгъуазэщ Алик. Абхъазым зауэ къыщращӏылӏам щыгъуэ, занщӏэу митинг зэхуэсауэ щытат, цӏыхушхуэ зэхуэсат мо Советхэм я унэм и дежи, сакъыхэувэри, сэ жысӏам ашхъэ хэлъхьэн хуейщи, сэ зы сомин иджыпсту сӏыгъщи хызолъхьэ, ауэ ашхъэ зэхуэдмыхьэсауэ мыбы зыри къикӏынукъым ди псалъэкӏэ. Ауэдэу едгъэжьа Барэсбий абы щыгъуэм газетым къыпэкӏуэ ашхъэшхуэ къыхэхъуэт. Щӏэнгъуазэ газетыр минитху, миних хъууэ къыдэкӏт, хуабжьу щӏэупщӏэ иӏэу. Арати, абы и фондым къыхэкӏыу мелуан бжыгъэкӏэ ашхъэ хилъхьауэ щыта. Иджы хасэм унафэ ящӏри, Барэсбий абы щыгъуэм Абхазием кӏуэ гупым щыщу занщӏэу жэщым зрачри ежьащ ахэр. Автобускӏэ, цӏыху пщыкӏуий хъууэ. Бидэнокъуэ Нихьэти, Къущхьэ Мухьэмэди, Сосналы Сулътӏани яхэту, Барэсбий гупым нэхъыжьу яхэту кӏуэуэ щыта. Кӏуэри, абы щекӏуэкӏар гупсэху дыдэу жезгъэӏэжри стхыжауэ ари щыӏэщ. Ардзынбэ и деж кӏуэщ абыми щӏалитӏыр зэпсэлъа, гупсэхуу зэпсэлъа, мобы и гупсысэкӏэхэр гу лъита, илъэгъуа, къищӏа, мыбы психологием и хабзэр кууэ ещӏэ. Арати, мыбы сэ жесӏэкӏи хъуну, ауэ гупыр си дэрэгъуу мыбы сыбгъэдыхьу, мыбы и гупсэр схъуэжын хуейщ, жиӏэщ абыми. Ардзынбэ шынурат. Ардзынбэ и гур ехуэхаурат. Дыпэлъэщынукъым итӏанэ. Ардзынбэ и благъэхэми, и ӏыхьлыхэми, ныбжьэгъухэми къытракъузэ. Мыр грузин къэралыгъуэ, мыбы дыпэлъэщынукъым, мыбы зыдэтщӏу жаӏэр дымыщӏу щытмэ, зауэ къэхъеинурэ дыхэкӏуэдэнущ, жари абы къытракъузурат. Арат и гур щӏехуэхари нэхъри. Дзэ уимыӏэм, ӏэщэ уимыӏэм, мылъку уимыӏэм, дауэ узэрыпщӏынур? Умыкъэралыгъуэм иджыри. Нтӏэ, къыгурыӏуат ӏуэхур зытетри, гупсысэкӏэ езым и псалъэхэр и дей нигъэсри, ар къигъэбыдэжын папщӏэ щӏа. Мыуэду щыӏэщ, накӏуэ иджыпсту я гупым уахуэзэн, ӏэщи дыугъуеяуэ щыӏэщ, мыуэду нэхъыщхьи диӏэщ. Зауэм хэтауэ, зауэлӏ нэсу, зауэ и пӏалъэр ищӏэу, мис абы дыхуэвгъазэ жиӏэрми, абдей кӏуэн ипэ къыщӏэ Барэсбий зы телефонкӏэ Сосналы Сулътӏаным епсалъэщ, мис Сулътӏан жаӏэ, мыуэду дынокӏуэ, Славик си гъусэуи, абдей къыхуэзи, гу кӏуэцӏылъу, нтӏэ, гушхуауэ ӏуэхур зытетыр и пащхьэ къилъхьэж, жиӏэщ абыми. Санаторий ахэр зыщӏэсым кӏуэт абыми, занщӏэу Сосналыр жи, къыщӏэкӏщ абыми, товарищ верховный главнокомандующий Абхазской республики, группа добровольцев из Кабарды для защиты интересов Абхазии построен. Такой-то, такой-то военнослужащий Сосналы Сулътӏан, жери мис ауэду ӏуэхур зытетыр жриӏэщ абыми щӏэ урысыбзэкӏэ. Арати, мис абдей занщӏэу зауэм щӏидзащ, жиӏэ. Мис иджы дызэуэнущ, жиӏэну. Нтӏэ, мис иджы, ара. Алик жиӏар къигупсысакъым. ӏуэхур зэрыщытар, зэрызэхихар къиӏуэтэжауэ арщ. Абхъаз Республикэм хиха гъуэгущӏэм и унэтӏакӏуэу Барэсбий къызэрыувыфар, гуп гъуэзэджэ зэрыришэжьар лъэпкъитӏми тщыгъупщэ мыхъунщ. Иджы, уегупсысмэ, Абхъазым гузэвэгъуэр къыщылъысам и унагъуи и лэжьыгъи къызэринэкӏыфащ. Ар республикэ щхьэхуэ хъуауэ и дамыгъэ лъапӏэхэмкӏэ къыдэӏэпыкъуахэр щигъэлъэпӏэжым Барэсбий дамыгъэ лъапӏитӏ «Честь и слава» орденым и етӏуанэ нагъыщэмрэ «Леон» орденымрэ къыхуагъэфэщащ. Пщӏэшхуэ къызэрыхуащӏар хуагъэлъэпӏэну Абхъазым дапщэрэ ирамыгъэблэгъами, хущӏыхьакъым, лэжьыгъэ зыпэрытым зыкъыдигъэхуэфакъым. Емыкӏу пылъу къыщӏэкӏынкъым къэблэжьар къэпщтэжыну, ауэ Бгъэжьнокъуэ Барэсбий и хьэлым хэлъакъым фӏыщӏэ, щытхъу къилъыхъуэну. Ар сытым и дежи зэгупсысар захуагъэ зыпылъ ӏуэхур ӏуэхуу зэрыщытынырщ, зэрыадыгэм иригушхуэу адыгагъэм зэрыхуэпэжынырщ. Дамыгъэ лъапӏэ дыдэу абы илъытар лъэпкъ къызыхэкӏам и нагъыщэ адыгагъэрщ. Ар мыкӏуэдыжын щапхъэу Бгъэжьнокъуэ Барэсбий къигъэнащ. Фэ федэӏуащ ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.